Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah. Yakni aku memuji akan Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih ia dari segala hambanya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai waliullah. Wa khassasahu bi amri asrarihi, yakni menentukan ya Allah akan dia wali untuk membawakan segala rahasianya. Wajabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah, yakni dan ya Allah menghampirkan wali akan dia daripadanya kepadanya dengan sebab terdahulu pertolongannya. Wa ashkuruhu an manna alaina bil iman bima ja'at bil anbiya wal awliya min asrarihir rabbaniyah, yakni aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa ia mengaruniai atas kami dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabi Allah dan segala wali Allah dari segala rahasianya yang bangsa ketuhanan. Wafaqana limutaba'ati sunnatimul bahiyatis saniyah, dan ya Allah telah menolong kami untuk mengikuti akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. Usalli wa usallimu ala man sajadahul malak wa huwa bi dhahiri abi suri, yakni dan aku memohonkan rahmat dan sejahtera atas penghulu kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya segala malaikat sedangkan ia masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahir, yaitu Nabi Adam alaihi salam. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in bisabilin nuri, dan atas segala keluarganya dan sahabatnya dan segala yang mengikut akan mereka itu pada jalan yang nurani daripada amal yang saleh. Wa ba'du, kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani, Khalifah Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadri As-Samman Al-Madani radhiyallahu an. Hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula pada ketika dibaca manaqib aulia Allah taala itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya, serta dia i'tikadkannya dengan yakin hatinya bahwa orang itu adalah benar-benar waliullah. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang akan manaqib gurunya serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Quran dan tahlil dan bersedekah mana sekuasanya. Tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas sekadar pahamku yang bebal ini, serta aku himpunkan akan setengah karamat guruku, yaitu Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu an. Jadi nang bagusnya orang membaca manaqib Syekh Samman atau manaqib aulia Allah taala itu, pertama berkumpul dahulu banyak orang, dan kedua yaitu tanamkan di dalam hati bahwa manaqib nang akan didengar itu, riwayat hidup orang nang akan didengar itu adalah benar-benar riwayat hidup atau manaqib waliullah. Misalnya kita membaca manaqib Syekh Samman jurang, maka kita apabila hendak dapat rahmat Allah wajib dulu di hati yakin bahwa itu wali. Si Abdul Qadir Jilani yakin bahwa itu wali, nang lain-lainnya juga kayak itu. Jadi nang bagusnya kalau hendak baca manaqib berkumpul orang banyak dan hati yakin dengan orang nang dibaca, yaitu nang dibaca tadi adalah bujur-bujur waliullah. Dan kemudian di situ pulang diadakan pembacaan Quran. Baca Quran itu biar kadanang apa tuh ngarannya kari itu, nah maksudnya Yasin Quran juga. Kemudian lagi apa tahlil. Tahlil itu bilanya awalnya kita awali dengan qul huwallahu ahad sekali kah, 3 kali kah? Nah itu hukumnya membaca Quran juga. Jadi kadang salang misalnya nang belagu tuh, nah nang kari-kari itu kita kada bisi, misalnya kari itu kada bisa, ada bisian mau undang kada, datang kada juga, misalnya kada mau juga diundang kada, mendatangi kada mau juga, baca qul huwallah jadi aja sudah, atau baca Yasin jadi juga sudah. Kada nang harus nang itu tah ada. Nah misalnya apalagi dan bakumpul orangnya dan bemakanan termasuk juga. Jadi kita malam ini kira-kira bemakanan nih, nah cuma kada bepiring bapak tuh bewadah tuh, nah kena ikung orang berempat ke berlima kah, jangan bertampar lah.
berebut misalnya tampar, pemaluan benar. Cuma makanan kita malam ini, insyaallah mun kadeta guring. Mun guring jangan digarak. Yang digarak orang guring itu. Kita misalnya mau nyuruhnya makan, lalu inya guring digarak, nyuruhnya makan. Bayi bangun, bah sarek inya, kenapa terganggu inya? Padahal inya guring tadi misalnya tamimpi Nabi Adam misalnya, atau siapakah? Ini yang guring-guring itu jangan digarak. Kalau inya dalam keadaan mimpi lawan orang nam baik. Jadi kalau hendak baca manakib, nang bagusnya lawan orang banyak. Arti banyak itu lebih pada 3 itu banyak sudah ngarannya. Lebih pada 3 itu banyak, kadang nang sarang beribu tuh kada. Bagus lagi banyak lagi banyak lagi itu bagus lagi. Tinggal lebih pada 3 itu banyak ngarannya sudah ya kelak. Di dalam apa ngarannya? Sarap kah? Nang arti jama toh. Itu di mana? Di sarap kah di nahwu kah? Jama jar. Kenapa? Nahwu berapa sakurangnya jama? 3. Nang di ngarani banyak tuh nah sakurangnya 3. Kami banyak kawan jar. Berapa ikong? 10. Bujur banyak. Banyak kawan berapa? 5. Bujur. Banyak kawan berduaan? Ada. Jadi sekurangnya apa pertama kalau hendak baca manakib kumpulakan berkumpul dulu orang banyak, dan kedua masing-masing berkeyakinan bahwa manakib nah akan dibaca itu sidin itu bujur-bujur waliullah, yakin hati. Kemudian lagi di situ sebelum atau sesudah pembacaan manakib itu diadakan pembacaan Quran, dan lagi diadakan pembagian makanan, bemakanan, jamuan. Nah di surah juga. Jadi kita membaca manakib sesaman malam ini. Sesaman itu beliau adalah ahli syariat wa tariqat wal haqiqat, yaitu kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Sidin alim di segala bidang pak ilmu agama. Orang wali panglah kayak itu caranya. Apalagi kalau orang tuh sudah makamnya kutub, makam kawaliannya tuh bertital kutub. Ada kutubul aktab, macam-macam kutub tuh. Ada kutubul aktab, ada kutubul gaus. Ya lah. Orang wali-wali nah hafal nih tuh. Kita nih dedengaran beneran. Kita kenapa jadi tahu jar? Karena kita bisa mendengar atau ada tulisannya. Nang sebujurannya pinandu ini wali ini itu wali. Bila nang kada wali kada tahu. Nah jadi sesaman itu beliau adalah ahli syariat wa tariqat wal haqiqat. Segala ilmu harat hebat sidin. Ilmu syariat, ilmu hakikat, masalah syariat, ibadat, amalan macam-macam hebat benar sidin. Yaitu kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Barang siapa berkehendak ziarah akan kubur Rasulullah SAW, padahal tiada minta izin kepadanya, niscaya adalah ziarahnya itu sia-sia jikalau sah pada zahirnya sekalipun. Jadi zaman sidin ada itu, bila orang hendak berilang atau ziarah ke kubur Nabi, ke rumah sidin dahulu. Sidin kena membawa pas itu. Jadi dia guru dulu naik ke rumah sidin, diberi makan sidin. Imbas sudah diberi makan sidin kena dibawa sidin ke kubur Nabi. Lalu sidin kena membacakan salam, mengiritakan salam. Jadi kita nang ziarah ini mengiringi sidin dia baca. Nah kemudian kena dikenalakan sesaman ini si Ano bin si Ano, alamatnya ini Ano. Itu datangnya sesaman. Wayahini pang ya sidin kadada ya Fatihah kabari. Apa bahadiah Fatihah tawassul on sidin. Tawassul bagus ya, itu bagus ya tawassul. Insyaallah bila rajinan bertawassul seseman, insyaallah rancak aja ke Makkah. Insyaallah rancak ke Madinah. Karena sidin kan pintu dari hadratnya Rasulullah.
Sidin pembawa orang kepada Rasulullah. Kalaunya sidin mas waktu hidup bisa membawa orang kepada Rasulullah, bisa menyambungkan orang kepada Rasulullah, apalagi beliau waktu sudah wafat. Kenapa? Karena sidin waktu hidup dan sidin waktu wafat itu lebih hebat sidin waktu wafat, sudah wafat. Kenapa? Karena sidin wafat itu kada ada lagi suatu kekhilafan, kejanggalan nang tagawi sidin. Semua nang masuk lawan sidin adalah kebaikan amal jariah dengan berkat ilmu nang ada lawan sidin, amal jariah dengan berkat amalan ibadat nang diijazahkan nang diajarakan sidin. Jadi banyak kita tawassul lan sesaman supaya kita itu dibawa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maupun secara jasad maupun secara jasad dan rohnya. Orang aja taparak lawan Nabi. Ada juga orang yang taparak lawan Nabi, yaitu hatinya ingat terus dengan Rasulullah. Ada juga para lawan Nabi, nah kasana rancak ziarahi, bagus lagi juga, bagus juga. Makanya ada doa Allahumma yassir lana ziarah Makkah wal Madinah. Ini banyak bertawassul sin tukang bawa. Munsi kita bertawassul lawan sidin dengan harapan supaya didatangkan disampaikan Allah ke Madinah dengan berkat sidin, dengan berkat sesaman nang sejarah hidup sidin tukang bawa akan orang ke hadratnya Rasulullah, insyaallah sampai aja kena ke Madinatul Munawwarah. Dan adalah tabiatnya sesaman itu. Jadi bila kada berizin nang sidin maka kada diterima amal ibadat. Apa? Ziarahnya itu. Sidin pang tugasnya sudah. Tugasnya sidin. Dan adalah tabiatnya sesaman itu, arti tabiat itu bahasa kita kelakuan, kebiasaan. Iya juga. Arti tabiat itu kebiasaan atau kelakuan. Kebiasaan sidin itu kasih sayang kepada orang yang menuntut ilmu agama maksudnya. Dan kepada orang yang alim-alim dan orang yang soleh-soleh dan segala orang yang fakir dan miskin. Nah ini caranya orang-orang soleh, hatinya orang-orang wali, mereka itu mencintai orang yang baik sekalipun mereka sudah dijadikan Allah baik. Bahkan sekalipun beliau di atas daripada mereka itu. Sidin wali sudah tetap aja cinta lagi lawan orang nang menuntut ilmu. Orangnya hanya menuntut ilmu, belum jadi alim, belum jadi wali lagi, tetap disayangi sidin, tetap dicintai sidin. Nah kayak itulah perhatiannya orang-orang wali, orang-orang saleh. Jadi mun hati kita pang kada senang, kada katuju lawan orang alim kada senang, lawan orang yang menuntut ilmu agama kada senang, lawan wali kada senang, berarti kita itu kada jadi orang nang baik. Karena orang-orang nang kada baik dicantik orang karena kada katuju lawan orang nang baik. Apabila orang kada katuju lawan orang baik, berarti orang itu jahat. Apabila orang itu katuju lawan orang nang baik, berarti orang itu baik. Kita bila orang tak katuju lawan nang baik, berarti orang itu baik. Apabila orang tak katuju lawan nang kada baik, maka orang itu tanda orang itu kada baik. Kayak orang telah misalnya, kalau orang itu baik, kalau orang itu bagus, baik, kayak kita berjalan, misalnya, mata kita masih bagus, mata kita masih baik, ada rusak sah, maka nang kita datang atau kita jalan ini sesuatu nang baik-baik. Kada mau tak buat ke sumur, kada mau tak buat misalnya atau tak jejak nang kada bagus, karena kita melihat dengan pandangan yang baik. Tapi apabila sudah mata kita kada baik, lihat kadang-kadang tak buat ke sumur lah berjalan, tak jejak ini. Nah kayak itu juga apabila sudah hati kada baik, maka diri kita akan tercabur kada baik juga. Bila kita tahu katuju nang kada baik, maka diri kita menunjukkan diri kita akan menjadi orang nang kada baik.
Jadi cintai orang nang baik. Jangankan orang alim, orang nang menuntut ilmu nang belum alim aja tapi ya cager alim itu kan dicintai, disenangi, dicintai, disenangi, dikatujui bisa. Walau kita misalnya sudah tadahulu sekolah, tadahulu belajar tetap. Itu nang bagus tuh lah kayak itu caranya. Jangan kena mantangan sudah sekolah tamat, pintar baca kitab, paham kitab, lalu lawan orang tuh enteng aja samuan, meremehkan aja. Itu kada akhlaknya orang-orang soleh, kada akhlaknya orang-orang wali, kada. Berarti ada kekotoran di hati kita, nang kita kada bujur cara memandang kepada orang itu. Nya kalau ahlus sunnah wal jamaah jar guru dulu, nang baiknya orang, nang jahatnya seorang. Nang baiknya tuh orang, nang jahatnya seorang. Perasaan nih, perasaan kita aja nang paling jahat, orang nang baik-baik. Dan adalah sasaman tabiat sidin pulang kelakuan sidin kasih pada ketika masa kecilnya hingga sampai hat mursyidnya. Dan lagi pula ia sangat memuliakan ibu bapaknya. Ini pintu segalanya. Bakti kepada ibu bapak ini pintu dari segalanya. Hendak dapat petunjuk dari Allah termasuk jalannya bakti dahulun kuitan. Hendak mendapatkan ikhlas, hendak mendapatkan ma'rifat, hendak mendapatkan kecintaan Allah, hendak mendapatkan kecintaan Rasulullah, hendak mendapatkan kebahagiaan dunia, hendak mendapatkan kebahagiaan akhirat. Kunci pertama bakti dengan ibu bapak. Itu kuncinya dulu. Paham masalah hubungan dengan Rasulullah, paham masalah hubungan dengan Allah, tapi lawan ibu bapak kada bakti, lawan mama abah kada bakti. Orang itu sekadar rame mendengar kisahnya aja, sekadar bisa memandir aja, tapi sewaktu pengamalannya kada bisa, karena lawan ibu bapak tadi kada baik. Ini kunci. Lagi pula ia mengakalkan musyahadah dan muraqabah dan ibadah hingga ia meninggalkan daripada adat dan melawankan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Walaupun gawian walaupun halal tapi kada bisa sidin hendak lebih-lebih itu dalam ujarakannya ke kita dalam menuruti hawa nafsu. Hingga daripada halal sama dan tiada ia tidur pada ketika malam hari melainkan sedikit jua. Dan apabila diberi bantal oleh orang tuanya ketika hendak tidur maka kalau kesahlah ia seperti orang yang sedang sakit. Dan apabila sampai waktu sahur maka bangun ia daripada tidurnya lalu ia membaca ratib atau wiritan di waktu sahur. Kemudian daripada itu lalu ia sembahyang subuh berjamaah dengan orang banyak lalu ia membaca wiritan atau amalan di waktu subuh hingga terbit matahari. Manakala terbit matahari kira-kira segala maka bangkitlah ia sembahyang isyraq 2 rakaat. Dan apabila sampai seperempat hari maka bangkitlah ia sembahyang sunatul duha sebanyaknya 12 rakaat. Dan yang terabdal itu 8 rakaat. Nah, jadi keabdalan sembahyang duha ini diuji di mananya? Ini di dalam kesahihan hadisnya. Lah, apa jadi abdal nang dikit daripada nang banyak? Sebanyak-banyak sembahyang duha itu 12, tapi nang terabdal jar 8, aneh juga tuh. Kenapa maka hibat nang dikit daripada nang banyak? Ini diukur dari kesahihan hadisnya. Nang 8 itu lebih sah, nang 8 itu lebih muktamad. Adapun nang 12 itu kurang martabatnya itu. Oleh karena itu diambil keabdalannya itu nang 8. Nah, Syekh Saman mulai balung balik kah? Kami balik lah dah. Balik benar. Belum balik itu berapa? Ada umur nang 10 tahunan sampai nang antara 10 pokoknya sebelum 15 lah. Sebelum 15 tahun dah sudah kayak ini kelakuan sidin. Lawan kuitan bakti, menuntut ilmu rajin, beribadat rajin. Maka rajinnya mulai jam 2 malam. Ada nang rajin tuh nang wajibnya aja tuh ada, ibadah nang sunatnya berhimat juga, kadang nang di waktu nyamannya aja, di waktu nang berat nafsu rajin juga sih.
Ibatnya sidin telah pantas kada orang tuh jadi wali, pantas jadi wali, ilmunya harat, ahli alim di bidang ilmu apa aja, kemudian amaliyah ibadah sidin kaitu nah hebat. Mulai imbas subuh sudah bangun, apa sebelum subuh jam 2 jam 3 sudah bangun, ba amal, ba wirid sidin, ba ibadat, ba doa macam-macam. Ini gawe sidin mang jenis ibadat. Sampai karena waktu subuh berjamaah sing sembahyang ba wirid pulang sampai isyraq, sampai isyraq pulang, tuntung ba isyraq pulang, ba amal, ba yude apa ada pulang nang digawe sidin ibadatnya sampai kepada duha. Kan hari-hari kayak itu kada nang sehari dua tuh ada. Hari-hari kayak itu gawean sidin. Dan lagi apabila sesaman dan lagi pula membanyakkan puasa sunnah dan membanyakkan riyadhah dan menjauhi daripada ladzatud dunia hingga daripada yang halal sekalipun. Sidin itu kada tapi katuju nang rami-rami urusan dunia walau boleh kada haram dijauhi. Puasa sunat rajina, nafsu kada diturutakan, ibadat dijalanakan terus. Ini mulai balik kayaknya sudah kelakuan sidin, pekerti sidin, akhlak sidin. Pada masa itulah ia disuruh oleh orang tuanya masuk ke dalam siwan, yakni tempat makan makanan karena hendak diberi makan oleh orang tuanya. Manakala selesai ia daripada makannya dilihat oleh orang tuanya tempat ia makan seolah-olah tiada dimakannya. Kemudian daripada itu pergilah orang tuanya kepada gurunya membaca Al-Quran di waktu kecil, lalu dikabarkan oleh orang tuanya daripada hal ehwal anaknya tersebut. Maka dijawab oleh gurunya, janganlah engkau takut akan anakmu itu, tiada syak dan ragu lagi bahwasanya ia adalah waliullah dan tiada khilaf lagi antara segala ulama. Jadi sewaktu sidin halus karena lagi halisnya halus, disuruh masuk ke dalam tempat makanan. Lalu sudah dilihat tuntung sidin makan, sekalinya makanan tadi kayak kada bakas dimakan, kada kurang-kurang. Lalu bingung nang kuitan nih kenapa jadi anak nih anehnya kayaknya. Betakun ya, lawan guru sidin, guru sesaman nang membaca waktu apa paguruan sidin di bidang Quran. Betakun. Lalu ujar guru sidin, jangan bingung, anak sampian itu wali Allah, menjadi walinya. Jadi kayak itu tuh ada keanehan-keanehan yang terjadi. Dan jadi orang nang baik tuh pinandu, lawan orang nang baik tuh pinandu. Pinandu. Sudah diberi kelebihan. Dan apabila ia melihat akan orang tuanya memakai pakaian yang indah-indah atau pakaian yang ditegah oleh hukum syar'i, maka dikatanya kepada orang tuanya, wahai orang tuaku, tidaklah suka Tuhan kita kepada orang yang bersuka-suka dalam dunia ini. Demikianlah hal ehwal anaknya, hal ehwal beliau di masa kecil, yakni sebelum baliknya. Kuitan sidin diberi sidin pemasukannya boleh hija. Murid memberi pemasukan, menyampaikan pendapat kepada guru itu boleh. Boleh. Jangan jar kita kalau katulahan, jangan. Nya akal itu nang memberi Allah. Allah nang memberi akal. Jadi kan sama. Jadi andai kata ada pandangan kita nang bagus, sampaikan. Sampaikan. Rasulullah aja dah sewaktu perang Khandaq, ya kalau musyawarah, lalu Salman Al-Farisi mengajukan pendapat, ujar Salman Al-Farisi, kita baulah paret saja, diterima sih dia. Katulahan lah Salman Al-Farisi. Jadi guru boleh diberi saran, diberi pendapat, cuma jangan kata-kata memadahi, menasihati, salah. Dan kata-katanya pulang diatur supaya bagus. Kita memberi saran kepada guru, kita memberi pendapat kepada guru, bukan menunjukkan kepintaran dan keharatan kita, kada, cuma sebagai perhatian kasih sayang kita kepada sidin. Kemudian pulang kita memberi pendapat kepada kuitan kita, bukan karena kepintaran dan merasa hebat kita, kada, tapi sebagai tanda kita cinta dan hormat dan sayang kepada sidin. Diberi pendapat. Kuitan kan ada bapak. Kuitan misalnya kada bisa semua yang berjamaah.
bah jakanya pian kawa bahe mae sembahyang berjamaah tuh nah bagus benar tuh pahalanya banyak benar karena ulun nih berkat pian menyekolahkan berkat pian menyuruh belajar alhamdulillah ulun tah pernah mendengar orang sembahyang seorangan itu jauh benar ketinggalannya di bidang pahala dibandingkan orang lawan sembahyang nang berjamaah. Jaka kawapian tuh bagus benar sembahyang berjamaah tuh nah lawan mama kebaduaan atau 4 kalanggar ke masjid situ kah bagus benar nya sakadar ulun mah ngisahkan di Jepang mah bahaya itu kisahnya itu supaya pian gembira toh karena pian artinya berhasil lah anu mah nyakulahkan ulun ada ulun sedikit demi sedikit tahu nah kisahnya kayak itu kan bagus tuh kata-katanya walaupun bujur tapi bila acaranya salah tetap salah. Witan sembahyang seorangan kada berjamaah bemamai parak mati nih ya orang Tuhan ini ada berpikir-pikir namanya katakan ibadat lagi nah, jadi hantu kalau matinya itu salah walau bujur yang disampaikan tapi salah itu di mana di akhlaknya lawan guru bisa juga menyampaikan maaf guru ulun gure sekadar menyampaikan isi hati ulun aja nah kada tahu juga bujur kah salah kada tahu juga anu kayak apa aja kak misalnya anak pian tuh pian kawinakan aja kenapa aja sih den ulun ada lilihatan inya pina rami berjalanan lawan lalakian si anu murid pian Jepang kayak pak bagus lah apabila nyejar pian kada bagus kada ulun murid pian jadi menggiring pian aja pang jesiden akhir-akhir ini kuliah dasar juga itu saben hari kada kelihatan aja tulakan kemana kayaknya sekalinya lawan itulah jisin tulak kan bagus diberi pendapat jangan dilihatakan nya guru itu lain Tuhan kalau Tuhan samuan tahu kalau guru kita terbatas karena sidin kada Tuhan nang kada terbatas itu guru sakumpul jodoh uja sidin kalau kasyaf tuh nah itu di waktu kita apa nah hendak di waktu dilihatakan Tuhan melihat bila Tuhan kada hendak melihatakan kada melihat mun melihat terus itu jasidin Tuhan ya guru jodoh kalau orang arti kasyaf itu pak bila wayah dilihatakan Allah Ta'ala melihatnya apa nang kada dilihat oleh orang lain apabila dilihatakan orang apabila dilihatakan Allah melihat apabila kada dilihatakan Allah kada melihat munang jesirin melihat carus-tarusan itu sifat Allah itu Allah aja nang kayak itu nah jadi kayak itulah ada apa-apa beri pendapat tuh nah tapi dengan cara yang bagus tadi syahdan demikian halnya atau kebiasaannya sesaman itu dalam zikrullah ingat terus dengan Allah secara pikiran dan hati kemudian beribadat terus sidin secara kelakuan secara dohir jadi awak sidin kelakuan sidin dalam ibadat pikiran dan hati sidin selalu ingat kepada Allah dan suka uzlah artinya menjauhi daripada bercampur dengan manusia kada tapi katuju bakawanan ada tapi katuju bakawanan apa isinya kada bakawanan kada bercampur manusia beribadat mun wayah ini kada pengaluar juga pada rumah tapi memicik HP orang menyaurangan tapi dalam ibadat berjauh dengan manusia mendekat kepada Allah menjauh kepada manusia mendekat kepada Allah karena berjauh pada manusia tapi makin banyak kepada Tuhan di mana di HP tadi ada kayak itu kan jadi orang berjauh daripada manusia kada katuju bakawanan ini bertentangan pada nafsu bertentangan nafsu itu katuju bakawanan ya kalau katuju rame-rame apabila kada
ada cocok berjauhnya. Nah, adapun orang soleh, orang wali, hidupnya selalu asiknya dengan Allah. Walau orang kada bakawan, walau manusia kada bakawan, walau lawan manusia kada bakawan, maksudnya kada bakumpul manusia, tapi hidupnya selalu dengan Allah. Jadi kada ada istilah kada rame, kada hebat lagi nang didekatinya. Manusia ada kekurangan, Allah mah ada bersifat kekurangan. Manusia bersifat kekurangan, adapun Allah bersifat kesempurnaan. Jadi berjauh daripada nang bersifat kekurangan, mendekat kepada bersifat nang kesempurnaan. Lebih istimewa kada? Lebih istimewa. Kan suka huzlah sih dia. Dan bercampur dan melazimkan ziarah ke Baqi', yakni tempat pakuburan segala istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rajinan sidin ziarah ke Baqi'. Dan di dalam negeri Madinatul Rasul serta hampir dengan masjidnya, pada tiap-tiap hari lalu berzikir ia akan dan baca Quran dan pada tempat itu, dan adalah halnya. Jadi lihat orang, ini perjalanan orang. Pertama, menuntut ilmu. Kedua, beribadat rajin. Nah, pertama dengan ibu bapak bakti. Kedua, menuntut ilmu rajin. Ketiga, beribadat rajin. Keempat, berhubungan dengan orang-orang baik, senang. Kelima, dengan orang-orang yang di alam barzakh, cinta, rajin menziarahi. Nya apa ya? Orang tah nang katujuh mengilangi orang nang sudah berada di alam kubur. Itu termasuk menarik dirinya daripada hubbud dunia. Itulah termasuk menjauhkan hati daripada hubbud dunia. Kalau orang rajinan ziarah ke orang-orang yang sudah meninggal, itu termasuk jalan untuk menjauhkan hati daripada cinta kepada dunia. Lain sudah nanti didatangi, asal orang ketujuh ziarah-ziarah kena. Ikan bilanya hidup telah ketujuh ziarah-ziarah, insya Allah karamian-karamian dunia itu kurang senang. Biar duit ada, biar ada bisi duit modalnya nih, biar bisa, biar hakawa mendatangi, duitnya ada, mendatangi kawa, tapi hati kurang senangnya nang kaitu-kaituan tah, nang urusan rami-rami dunia. Nah, hendak mendapatkan kaituan apa ya? Biasakanlah, sering-seringlah, rancak-rancaklah berhubung lawan orang di alam barzakh atau di alam kubur. Karena hubungan kita dengan orang ahli kubur, anang baik, orang-orang yang sudah berada di alam barzakh, alam kubur, nang baik-baik itu akan menarik hati kita kepada sesuatu nang cinta kepada akhirat juga. Nak ketujuh barami-ramian aja tah. Rami kada jadi ibadat juga. Dan halnya rasa saman itu pada ketika bidayahnya, yakni pada permulaan ia menjadi akan jalan tarekat dan hakikat. Ia memakai pakaian yang indah-indah, kemudian datanglah Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani membawa baju jubah putih, padahal Tuan Syekh Muhammad Saman dan khalwatnya. Maka dipakaikan oleh Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani akan baju jubah itu kepada Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani. Maka cukuplah Tuan Syekh Muhammad Saman dengan baju jubah putih itu hingga sekarang. Dan kelakuan Tuan Syekh Muhammad Saman pada ketika itu, ia menyembunyikan akan ilmu dan amalnya hingga datang daripadanya perintah dari Hadratur Rasul untuk memzahirkan ilmu dan amalnya di dalam Hadratur Rasul, seperti kezahiran matahari pada ketika tengah hari. Kemudian asalnya sini berdiam aja, padahal alim sudah, orangnya sudah alim, sudah hebat, tapi belum ada lagi perintah Nabi, perintah Rasulullah untuk menyebarkan ilmu, untuk bagi-bagi amalan-amalan. Berdiam aja sih, sudah ada perintah dari Hadratur Rasul, dari Rasulullah untuk menyampaikan ilmu, untuk menyampaikan amal ibadah, amalan-amalan. Maka sidin keluar, mau sidin melajari orang, mau sidin menjazahakan amalan tarekat dan lain-lainnya. Sudah ada izin lalu sidin mau, maka nampaklah sidin, nampaklah kemuliaan sidin, nampaklah kehebatan yang diberikan Allah kepada sidin. Datangan orang ke sana. Ini orang nang memang dapat izin itu daripada gurunya sampai Rasulullah. Kayak apapun orang hendak mamajahi, ya kayak apa itu kada mau pajak.
Itu. Dan beberkat. Kalau orang nang berilmu, kalau orang nang ada ilmu, lalu disuruh dan diizini oleh gurunya untuk menyebarkan ilmu, maka bukan ilmu nang disebarkannya, tapi hidayah dari Allah pun ada di situ. Banyak orang dengan nafsunya membuka ma'jar, dengan nafsunya berdakwah, tapi orang sekedar rami mendengar aja. Kenapa jadi kada memakai? Kenapa jadi kada makau ma'amalakan na mendengar na hadir tadi? Karena inya kada membawa hidayah dari Allah itu. Apa sebabnya? Jalannya kada ada. Siapa nama nyuruh inya? Bujurenya alim, bujurenya ahli ibadat, bujurenya sudah berilmu, orangnya berilmu, beribadat, tapi inya kada menyuruh, menang menyuruh gurunya, guru daripada guru, guru daripada guru, guru daripada guru, guru sampai Rasulullah. Nah, lalu antara inya dengan Rasulullah, nah ngarannya tersambung jadinya. Rasulullah itu adalah apa ngarannya? Anunya hidayah, petunjuk dari Allah, ya kan? Petunjuk dari Allah. Nah, Rasulullah ini bukuannya hidayah dari Allah. Sumbernya nang maulah hidayah, nang memberikan hidayah itu Allah, nang membaginya Rasulullah. Nah, Rasulullah ini membagi kepada orang nang berhubung lawan sidin, tamasok nang tadeh. Jadi ini dapat izin daripada gurunya, gurunya dapat izin daripada suruh murid ikam itu, suruh murid ikam itu, suruh. Jadi orang nang ada silsilah dahabiyah bahasa Arabnya, silsilah keemasan di dalam urusan antara hubungan guru dan murid itu. Jadi kada sembarangan guru itu menyuruh kepada muridnya. Apabila guru to menyuruh muridnya, ini guru nang soleh lah, guru nang wali. Apabila gurunya nang wali nang soleh itu menyuruh kepada muridnya, berarti sidin itu bertanggung jawab untuk mengurusakan hidayahnya kepada Rasulullah dan kepada Allah. Jadi banyak orang ahli pidato, orang ahli ceramah, orang ahli dakwah nang memang inya karena nafsunya merasa alim, merasa hebat, lalu inya mengeluarkan ilmunya, ya orang rame mendengar, dapat pahala, tapi kenapa orang jadi kada bisa mengamalkan, kada ada sadar sama sekali, kada ada nang taubatnya, kada ada nang dapat petunjuknya, lantaran inya kada ada sanatnya, kada ada rentetannya, kada ada sambungannya sampai kepada Rasulullah tadi. Sedangkan sumbernya ini jalannya tuh itu. Allah nang memberi, Nabi nang tukang bagi, kada tersambung lah nang tukang bagi dapatlah. Kada dapat. Kada tersambung lah nang tukang bagi ada dapat. Nang tukang bagi itu Rasulullah. Tukang bagi apa aja Rasulullah? Innama anal qasim wallahu mu'ti, ya Nabi. Sesungguhnya aku nang tukang bagi, Allah nang mendatangkan, nang maulahi apa aja Allah, nang mendatangkan apa aja Allah. Namun semua nang diulah, nang didatangkan Allah itu kepada Rasulullah. Rasulullahnya nang membagi. Nah, siapa nang tersambung lawan Rasulullah itu nang dapat ilmu, dapat hidayah, dapat ikhlas, dapat segala-galanya. Dapat kekuatan iman, dapat kekuatan Islam. Oleh karena itu janganlah kita belajar itu kada beguru. Carilah ilmu itu dengan ada guru. Kenapa? Supaya bujur-bujur kita mendapatkan hidayah, kemudian dapat ikhlas, kemudian meningkat kepada dapat ma'rifat. Pulang. Belajar bagus saya iman, belajar bagus saya hidup. Kan, jadi orang nang kenapa jadi parlo mana mencari tah? Kalau kita hendak belajar tuh harus tahu dulu sidin itu siapa guru sidin. Kita tahu sidin itu berilmu, kita tahu sidin itu alim. Nah, kealiman sidin itu bakas napa? Bakas belajar. Siapa guru sidin? Oh, gurunya wali.
dan aku tahu gurunya itu wali dan sayang lawannya, pasti ya sudah mau urusakan benar lawan muridnya yang disayangi. Nah kita berpingkot kepada murid sidin yang disayangi. Nah pada kita dapat juga kebaikan. Itu kisahnya. Jadi mendapat ilmu ya berpahala. Kita misalnya lah karena nafsu kita hendak menyebarkan ilmu nih, karena kita sudah merasa alim, sudah merasa berilmu, lalu kita membuka majelis, membuka apa ngarannya nih, membuka apa masaran. Siapa hendak mengundang aku ceramah hubungi di nomor ini, WA ini, BB ini, diskon 50%. Lucunya lah kenapa jadi kayak itu. Terima pesanan ceramah di bulan Maulid, terima pesanan ceramah di bulan Maulid untuk mengisi acara di masjid, langgar, musalla, surau, madrasah, sekolahan, gereja. Sampai di gereja kau ceramahnya tak? Bagi yang memesan waktu sekarang akan diberikan fasilitas, yaitu diskon 25%. Akan mendapatkan kayak pemasaran barang lagi. Ada. Kalau orang yang memang ditugaskan oleh Allah untuk menjadi khalifatun fil ardi, khalifah Allah di muka bumi, maka orang itu kadusah nang kaulu kahilir bejaja atau kadusah kurang mencium aja. Ujar Syekh Saman di dalam manakib sini nah. Ujar Syekh Saman Al-Madani radhiyallahu an, di antara perkataan Syekh Saman yang ditulis di sini yaitu wa alaika wa'lam annal wali rihanatullah fi ardihi yashummuhal mu'minu wa yustaqu ilaiha salihun li anna syughlahu billah wa hammahu billah wa qararahu ilallah. Artinya ketahui ulimu sesungguhnya para waliullah, artinya orang-orang yang dikasih Allah bagaikan bunga seperti kambang yang sangat harum di atas bumi Allah. Orang yang beriman mencium bau keharumannya dan sangat rindu kepadanya. Orang-orang saleh karena segala pekerjaan mereka itu penuh keikhlasan, semata-mata menuntut keridhaan Allah dan hati mereka selalu berhadap kepada Allah. Jadi alamatnya orang yang dicintai Allah, yang memang direstui diridhoi Allah, orang itu tercium menyebabkan Napa yuk tandanya orang-orang itu dicintai Allah dan diristui Allah dan dapat ridhonya Allah, orang-orang beriman itu rindu lawan orang itu. Orang-orang soleh cinta lawan orang itu. Orang-orang yang ahli ibadat sayang lawan orang itu. Nya dijoy kan? Orang lain banyak ketujuh, tapi guru-gurunya sarek lawannya. Kan ada juga kayak itu. Ada juga kayak itu, guru-gurunya sarek. Mun guru kada mungkin sih, lawan si gurunya alim-alim, soleh-soleh, takuni gurune itu, yang tahulah lawan si anu tuh. Aku justru tahu aku bisa melajari, cuma cina aku udah ketujuh lawannya tuh. Bah mun manusia awam, orang biasa bilang habis-habisan tuh bang mahurung, habis-habisan menghormati. Tapi takuni sabeniku kan gurunya kan ketujuhnya. Takuni guru nenek, pian tahu kalau si anu tuh, kita tahu aja sih nako, cuma aku udah ketujuh sih den, nya belajar aja sih nako, laginya sekolah nya belajar lawan nako, laginya sekolah mengaji lawan nako, tapi sih aku udah ketujuh lo nih tuh, saya gong gurunya nenek, nek takuni pulang gurunya nenek, pian tahu kalau si anu tuh, tahu bananya sih den, cuma sih aku kada mengakui lo nih tuh sejalur, pina malalain pada aku, kan ada nak itu. Jadi banyak juga telah macam-macam. Jadi napa ada putingnya? Lain juga hasilnya. Kalau orang-orang yang mendapatkan izin daripada gurunya, dari Rasulullah,
itu nampak perubahan nang mencintainya dan belajar kepadanya, itu nampak perubahan dalam kebaikan. Ada juga umpat belajar, umpat mendengar, umpat baparak, bukannya kebaikan yang bertambah, bukannya ibadat yang bertambah, tapi hubud dunia bertambah kepada orang itu. Nah ini berarti lain nenek. Sedangkan orang yang memang khalifatullah, seorang yang dijadikan Allah sebagai khalifahnya Allah, sebagai khalifahnya Rasulullah, sebagai khalifahnya gurunya, orang itu menarik kepada orang lain untuk berhadap kepada Allah. Ada ini kada beparak kasito, kenapa maka pikirannya nang mana beparak kasito hendak sugihan aja, hendak makin berhemat mencari harta aja, hendak makin berhemat mencari dunia aja, hendak makin berhemat mencari kedudukan keisiman dunia aja. Ini lain. Berarti ini khalifahnya siapa? Jadi nang condong kepada dunia, jadi cinta kepada dunia, sedangkan dunia itu dimurkai Allah, sedangkan dunia itu adalah mal'un, dimurkai laknat Allah. Kenapa jadi orang ini apabila beparak, apabila datang ke sini cinta kepada yang dimurkai Allah, berarti orang ini kada membawa kepada Allah. Kenapa sebabnya? Karena inya kada ada bujur-bujur dapat izin daripada Allah. Kan ada nang kaito. Jadi kamu hendak mengetahui orang itu. Ini pertanyaan sahabat. Ujar sahabat, ya Rasulullah, nang kaya apa arti wali itu? Nang kaya apa arti orang nang disayangi Allah itu nang kaya apa? Nang kaya apa orang nang dicintai Allah itu nang kaya apa? Ujar Nabi, idza ru'u dzukirallah, apabila engkau memandang mereka dengan pandangan kasih sayang, cinta dan hormat, maka engkau akan ingat kepada Allah, engkau akan dapat hidayah dari Allah. Itu tandanya wali, tandanya orang dicintai Allah. Nah, banyak guringan. Bangunan bangunan. Garake nang guring-guring tuh garake kada dapat nasi kada. Idza ru'u dzukirallah, ujar Rasulullah SAW, idza ru'u dzukirallah, apabila engkau memandang kepada mereka itu, maka engkau ingat kepada Allah. Maksudnya engkau dapat hidayah dari Allah. Engkau dapat hidayah nang asalnya tadi katuju becari harta, becari duit, maka becari ibadat saja lagi katuju. Duitnya digunakan untuk ibadat dan hidupnya banyak dalam ibadat. Nah, bagus pengarannya. Kan ada nang itu tah, itu Nabi madakan. Ujar Nabi, idza ru'u dzukirallah. Nah, kemudian sesaman tadi sesudah sidin dapat izin dari Hadratur Rasul, kemudian nampak banyak orang yang datang belajar lawan sidin. Kemudian lagi napa teh? Napa teh? Banyak belajar lawan sidin. Kemudian lagi banyak mengambil ijazah lawan sidin. Kemudian sidin diberi orang duit macam-macam, ada emas macam-macam. Datang lawan sidin, beriakan sidin habis. Bila diberi orang, beriakan sidin. Rasulullah kata joklah, bila diberi orang, beriakan habis. Sesaman kaito, bila diberi orang, beriakan sidin pula. Itu menunjukkan bahwa orang itu kada ada sama sekali cintanya dengan dunia. Ada cinta lawan dunia kada ada sama sekali. Dapat beriakan. Ada orang berhimat mencari, ada sidin dapat beriakan sidin. Jangan mencari, nah ada aja dijauhkan sidin. Nah ada datang bah, jangan mencari sidin. Nang ada datang bah, yaitu dijauhkan sidin. Pertama, karena itu ibadat, bersedekah itulah. Pertama, karena itu akhlaknya Rasulullah, dan kemudian itu ibadat, dan ketiga menunjukkan orang itu ada hubud dunianya. Dan jadi apabila orang nang bujur-bujur wali dicintai Allah, idza ru'u dzukirallah, apabila engkau memandang, tapi pandangan nang kaya apa? Pandangan cinta, pandangan kasih sayang, pandangan menghormati, pandangan memuliakan, pandangan membesarkan, maka engkau akan mendapat hidayah dari Allah, petunjuk dari Allah, atau ingat kepada Allah. Adamun memandang cagar maitihi, kalau ada nang salahnya nyaman disambeti, itu ada itu. Itu pandangan kada baik, ngarannya kada dapat hidayah dari Allah. Biar wali kutub yang dipandang, biar yang dipandang wali kutub, biar wali gaut yang dipandang, biar wali nang tinggi-tinggi, tapi memandang sidin itu cagar mencari kesalahan sidin, kada dapat apa-apa.
Jadi hasilnya tenang, hasilnya tenang. Orang kada ribuan kayak ini murid misalnya, orang kada ribuan kayak ini nah murid, orang misalnya 10-20 aja murid, tapi di orang jadi wali berdataan. Harap daripada nang ribuan ini mah orang begawi riba makin bebangat, bepacaran makin bebangat misalnya nah. Bah ini lawan kuitan kada nembaktinya lagi. Mendengar teh ih aja bang, pina kuso berdataan, hanya goreng. Mendengar pina kayak kasihkan kayak karamian tuh nah. Tapi hasilnya bang apa? Sumbahyangan kada tawati berjamaah. Misalnya nih lawan kuitan durhaka, menuntut ilmu kulir. Lawan duit sasah terus, nang ada disayangi benar. Kemudian lagi apa? Lawan orang katuju mahina, mencaci maki, merendahkan. Nah, hasilnya kakak itu aja. Biar nang berapa ratus ribu nama hurung, tapi kada ada berhasil untuk kada mendapatkan hidayah, kada meningkat kebaikan. Itu kada menunjukkan bahwa orang itu adalah kekasih Allah. Kalau orang yang benar-benar dikasih Allah dan dijadikannya khalifahnya, khalifah rasulnya, maka orang itu membawa kebaikan, membawa petunjuk. Coba saya seman nih. Saya seman nih sabadataan murisin wali. Syekh Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, pengarang Mut Habsyi itu. Sabadataan murisidin wali. Datuk Kalampayan, nang mana belajar lawan sidin sabadataan bakaramat. Guru seman mulia, nang mana murid-murid sidin kebanyakannya bakaramat. Urusan ompol, nang mana pernah belajar lawan sidin sabadataan berberkat bermanfaat lawan orang. Majelis ini murid sidin, majelis ini murid sidin, pesantren murid sidin, paling kada pencinta sidin. Han berkatnya itu orang nang hidup dasar memang membawa petunjuk nang karena diorang tersambung karena memang diorang sampai kepada susunannya itu kepada Rasulullah, ittisal kepada Rasulullah. Maka apa nang dibawa Rasulullah, maka orang itu membagiakan juga. Apa yang didapat Rasulullah, maka mengalir juga kepada orang itu. Siapa yang ada hubungan orang itu, maka dapat apa yang dibagikan oleh Rasulullah dan dibagikan oleh orang-orang soleh itu. Itu. Jadi kalau seorang guru tuh lah, itu Said Muhammad Alwi Al-Maliki yang di Makkah tuh sidin. Di mana-mana pesantren, di mana-mana ulama, siapa yang mengaji lawan sidin tuh, bilang kada tapi kita lihat nang gawian lain pada ibadat nenek. Pesantren ini ini keluaran Maliki jar. Ini pesantren ini keluaran Maliki. Ini muridnya sidin. Nah, itu orang-orang yang menunjukkan bahwa orang yang memang khalifahnya Allah, khalifahnya Rasulullah, yang hidupnya membawa rahasia dari Allah, yaitu hidayah dan macam-macam kebaikan-kebaikan rahasia-rahasia Allah. Jadi kita kada mengasihkan banyaknya nenek hasil kebaikannya atau mana? Itu mengasihkan banyaknya nih ikam tuh misalnya kita nelah mengundang artis dari India. Siapa misalnya bubuan kan itu nah kan apakah? Aku ada apa aku di CCTV. Buan kan itu dah kalau lain kantot lain kan buan kan itu nah. Kita datangkan nang pasiar di TV siang malam ini tuh menyanyi di TV, kita datangkan ke sini ratusan ribu orangnya yang hadir, tapi berdataan tuh apa ya bulikannya beribadatan lah, jadi bakaramatan lah menurut. Nah, jadi kalau istilah masalah nang membanyakakan manusia nenek, kada ukurannya nang pasti orang itu dicintai Allah. Nah, kecuali orang nang beparak itu dapat hidayah. Pertama orang nang cinta itu adalah orang nang beriman, orang nang baik, orang nang soleh, orang nang baik, orang nang beriman, orang nang soleh, dan hasilnya memang dekat orang kepada Allah. Ada kisah ikan Habib kok diingat di Hadramaut situ nah. Habib Hasan Al-Bahar kan diingat aku nah. Habib Salih ada yang punya wali kayak itu nah di Hadramaut ada. Urangnya nah ini
ahli gawian di bidang urusan riba, rentenir, maranak mencucuakan duit nih, orangnya rentenir, gawiannya jahat benar. Kalau telah suatu saat orang ini datang ke majelis Habib tuh, kada tujuan hendak mengaji, kada sih deh, kada tujuan mengaji, kada hendak bertetariman hutang. Karena di majelis sidin itu ada yang tahu hutang launinya, lalu inya datang ke rumah orang, mana si anone nih hendak berterimaan duit, gawiannya maranak akan mencucukan duit tadi. Mana si ano ujar orang inya di majelis Habib tuh nah. Ada ingat ngaran si Habib siapa kata? Nya di majelis Habib situ nah. Didatangi. Dakinya ke majelis itu inya kada ada tujuan hendak mengaji lawan Habib tuh ada. Inya tujuan duduk menghadangi orang nang tahu hutang launinya bener ya? Sudah? Bubar pengajian kulit juanya tapi ada tahu urusan. Lalu suatu saat, pada satu saat rentenir tadi mati. Musia bang, matinya mati. Ternyata sebelum mati inya itu bertaubat kepada Allah dan akhirnya berhasil mati dalam keadaan husnul khatimah. Bingung orang nih, bingung. Keistimewaan di mana inya didapat? Padahal mulai lagi ke anak gawiannya rentenir. Padahal mulai lagi ke anak gawiannya ma anak akan mencucuakan duit tadi. Karena mungkin tuturan abah umahnya kakak itu juga. Mulai ke anak gawiannya itu. Tapi ternyata babaya hendak meninggal, bertaubat benar, minta ampun benar, beribadat benar lawan Allah Ta'ala. Didatanginya orang-orang yang pernah dizaliminya tadi. Orang-orang yang pernah dizaliminya didatanginya lawan Allah bertaubat benar sehingga berhasil meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Sampai ini kabar kepada Habib tadi. Apa sebabnya? Ujar Sidin, inya pernah datang ke majelisku. Ini kada orang kada takabur Habib lah, kada sombong, kada. Memang kenyataan. Orang menyampaikan kenyataan itu kada sombong. Apalagi orang wali itu kan ada biar agak kayak aja pandir Sidin, biar harap kayak aja pandir Sidin, jangan dipadahkan agak, jangan dipadahkan sombong, jangan dipadahkan takabur, karena orang wali itu hatinya kada ada lagi perasaan ada dirinya, hatinya panah dengan kebesaran Allah. Kalau orang tak berpandir, kalau orang tak bersesambat, kalau orang tuh berbicara, sewaktunya berbicara, sewaktunya berpandir itu nang ada hanya kebesaran Allah, nang ada hanya kekuasaan Allah, nang ada hanya dalam pandangan itu Allah, maka selamatnya daripada penyakit-penyakit nang itu tadi. Kenapa? Karena nang ada ujub ria sumah takabut aku, kalau rasa aku. Tapi mau nang di hatinya kadada asainya, tapi itu semua adalah Allah, nikmatnya Allah, anugerahnya Allah, maka orang itu kadada istilah sombong, kadada istilah takabur, perkataan kayak apa jaharatnya. Hati-hati bila orang soleh itu jangan gampang kita menilai orang kada baik. Nah suatu saat lalu ujar Habib, tertawa si anu meninggal pipa dalam keadaan husnul khatimah, maka mustahil sebenarnya, tapi han Allah menghendaki. Ujar Sidin inya sewaktu duduk di majelisku, malaikat datang untuk membawakan keampunan dari Allah. Malaikat datang waktunya duduk di majelisku, malaikat datang membawakan rahmat dan keampunan dari Allah bagi orang yang hadir di majelisku. Berkat jadinya. Jadi kalau pesantren itulah, pesantren majelis kah, kamu hendak mengetahui hebatnya itu jangan di bangunannya, jangan di bangunannya dinilai. Nilai nang mana lulusnya bermanfaat kada nang lulusnya. Kita menilai Darussalam pesantren nang luar biasa hebat berkahnya. Kenapa? Kada menilai bangunannya para kerontoh. Menilai apanya? Di mana-mana ada pesantren, kebanyakannya bekas keluaran tamatan Darussalam. Di mana-mana ada tuan guru, kebanyakannya itu tamatan Darussalam. Nah, di situ hendak menilai kehebatannya. Pamangkeh toh kayak itu juga. Kebanyakan nang keluar nang tamat di sana jadi orang nang bermanfaat untuk kepentingan kemajuan agama. Ah, jadi pesantrennya lalu berberkat. Banyak kayak pesantren lah. Jadi nang diiti itu hasil daripada nang keluar situ nah.
Itu juga kalau hendak mengikuti majelis ke apakah lihati sekitarnya tuh nah, lihati orang yang sudah berada di situ nah, kayak apa dengan ibadatnya, kayak apa dengan kebaikannya. Bila orang yang datang ke situ dan nang sekitar situ orangnya ibadatnya bagus, kebaikannya baik banyak, kemudian perubahan-perubahan yang jahat menjadi bagus banyak, maka itu pertanda itu di situ keberkahan yang banyak diturunkan Allah. Itu ada contohnya tadi lah. Dan kemudian duit tadi diberiakan sini habis saya diberiakan bang lah. Dan berkata Tuhan Syekh Muhammad, jadi duit itu kada nang banyak hitungannya, nang banyak hebat tuh kada. Kalau apabila banyak tuyukannya, banyak hitungannya, banyak simpanannya, itu nang hebat. Kada nang hebat tuh banyak sedekahnya. Orang sugih nang banyak sedekah itu nang hebat. Bukan orang sugih nang banyak bisiku tuyukannya itu kada. Banyak sedekahnya itu nang hebat. Nya duit itu kan kayak makanan. Duit tuh kayak makanan. Apabila kebanyakan mengeluarkan sedikit, coba ikam tuh makan gencang tapi buang air sedikit jadi penyakit kada? Jadi penyakit. Awak kada nyaman awak ya. Kenapa jadi awak? Aku juta lo hari sudah buang air kada normal. Hah? 3 hari sudah jar buang air kada normal sedikit, kadang-kadang sakit. Macam-macam kada banyak keluarnya kada normal. Hah, kayak itu pang duit. Nya sama pang dunia juga dah. Ya kalau dunia kata duit dunia makanan dunia. Sama kalau tak. Jadi apabila dunia tuh bila kita katuju mengumpulkan dunia kada memanfaatkan, bila kita katuju mengumpulkan dunia kada memanfaatkan akan dunia itu, maka jadi penyakit bagi kita. Apa penyakit orang yang mengumpulkan duit banyak itu? Maka penyakitnya kaina maksiat banyak di dalam dirinya. Jadi mun indah nah itu berpenyakit, jangan tapi dikumpulkan, dibagi, diberiakan. Makanya orang sugih itu disuruh bersedekah. Orang yang lancar rezeki disuruh bersedekah, kadang yang disuruh untuk istimewakan kehidupannya kadang. Mudah-mudahan ada manfaat dan berkahnya.